Hello. Nangli hala Facebook along nangli chor aphan kopine kapesung dokok pu laso aputhak. Nangli halo ma chor ma? Oh, kalang lo. Te vang-etlo ma? Vang-etlo. Oh, thangthe bo. Oh, lapu dolo he la. Ketheng pine ne kardep pine ne po he. Hai bang aban do. Oh. La nangli police atum aphan information pidam pen police atum si nangri pilo ma mate? Oh, lapu police atum ta rilo, amat ke aphi abang ke la nije si bus along nangdun ik to, bus along nangdun ta hedi. Mangram ason to. Lapu po. Bolero pa. Bolero along si nangdun ik jalo he. Amat ke phone chingkidun bom jalo neli abang ta he. Amat ke 1:30 baje apor abang alang abang nangpu ik jalo. Lang ke non nomso pen nang call po. Ujari lo he. Kohima ke pi akam tong chongdam dam de? Son hem kekim ta ho. Arnam kanghon pen nanglelo he. Lasi la ongdung atum abang ke kelonglo ne kelongle ne ingjinso melo thang abirta ta longle pu alam le. Lasi neli pu Kaziranga APHLC IT cell ahin pensi nangliphan nangkarju de. To choro lo. Kene longlo ma longle lang ma pu alam le. Longlo. Oi. Ijor ni siklo mati. Ke kaya ni ningke lason phuphele, ujari lo neli ta he. Lasi ajahak atum thanlo nangle-etlo pu, ajahak atum than theram ma koson abirta ne entha pu alam he. Oh, lo lo. Te laso aputhak ke ako nangli Facebook pen chipilo, ako si longthulo pu abirta ta chipilo ma ante non abang ke, neli bangso abang. Tumi si kepik lang, ani si pipo pulo. Amat ke hala kaphere dokok amat he. Amat ke pinelo, neli abang ta alangphan aphoto pen pen si paklang ikpo pu ya, amat alang abang. Ana arjap un hai hedet ajarik lo. Oh. Anke lasi tumi ani kangsam ko-an 4 baje apor si neli. La neli hem asor pen neli he. Apo aphoto chibi si chipost iklo. Oh, to, to. Kadokave aphan ta chethan ik jalo neli ta. La police atum si kiridun pu jalo ma, dak nangli long nang sono ho, nangkethon pu jalo ma, mate nangli si chelongdun? Le nelitum si chelongdunlo. Konat lo kelongdun ke? Dak Bokolia. Oh, Bokolia ansi nangkele ahut si kelongdunlo. Koso dak alom lo ne laso dakai dun abang ke? Khatkhati pulo ne pini alom ik ta ho. Oh. Dimapur pen na Kohima dak along ik he. Lasi mo aphi abang ke damji pulote kevangji abang ke sumo tang ho, kopine magic along tang ho abang ke nangpadun ikri noi apak aphan ta laso achatai along pen ta neli kepachinilo. Oh, la, la. Si badu tame sumo tang ho, pine magic tang ho, kopine kaprek kaprek gari si longdunri, jongsi akhelo pen nangdunte, passenger gari abang si nangdun nangji. Oh, la, la. Lahai atum ke ahok ave. Mane, kono jadik lo tang ho la neli hem abang ta hedi. La kai kedun vera a-Bolero pen, anke laso ni nangdun a-Bolero trek dak pa ha. Oh, oh. Tata Dimapur si dampo bon. Po jadik do tho ke matha. Heta dak lam nangbi bilo Dimapur si ponpo po, direct Dimapur dunpo, Dimapur pen hapu bus dunpo. Po vangpo vangbomlo, amat ke lason hedi. Oh, oh. Pini ne lapu lang, pini kejun, pini ta lapu angtan ta ingthok longle ta ho, lapu adorja ta ingpu ik longle ta ho, ingpu dari pu ta. Amat ke pi apotlo pu thon jo ne lang om o lang chirukji pu, pu jadik lo ta ho. Bang kachesik iklo le la. Amat ingthok ta dang thok o, arum ingthok o pu ta ho. Bang ta ante pu amat arum ingthok ik phrulo ta ho. Ingthok pen he. Oh. Ne dorja ingpu lang dei pulo, dorja ingpu lang nelo pu ta ho. Nangke kopi chehoi si, ne kevang atovar nat pen. Non apon nat atovar ke prekdak ma pu iklo ta. Nangke alang abang chipudunlo ta. Lapu kali ke ne kedamji atovar ke ta. Pu kali ta thai avelo, lapulo nang pemonit lo pu ta ho. Amat, oh, neke nehem son son akam emergency kam do, lasi nehem ji. Lasi ne tovar ke lapu kali, nehem atovar ke lapu ho. To, amat ke ha, ram anat bidam ikok ta ho. Ramnath bita kong mang ke. Anke neliphan nangpulo he. Thanang ma Langso pen nang call po, pu amat ke neli bang ta neli ning rengno ralo. Ta is chonghoi si pini ning rengno to ma laho pu. Phone si call dun thulo. Oh, neke kevang long pu ne vang longle pu ne jo. Nephan kevang nangpondetlo. Lasi ke hem nangchelelelo. Bang ajat ta bang nangthilaplo. Pu ajat iklo. Document chon, kadokave angton thilaplo ma? Oh, first ke thik laplo to ho. Non ta ison sonni chevan ik longnedetlo he. Oh. Pinelo, kosonlo, la poisa le chevan ik longnelo, phone ta van longnelo, documents ta hala PAN card haihui, pini ne an bang van ik longnelo. Matro la ID ke. Chevan ik long, la anvet iklo. Ape ari ta la son Karbi choi si alang nangchingchoi ik mati. Karbi choi ta pu nangse kondaklo, anke hala mopla pini ne an ta nang-endun ik laplo. To ke, ason. Arnam kanghon ne Kananglo, kananglo, Arnam kanghonlo, Arnam nangkroidundelo. Ke lason a-canvas alo ik he. Poisa 500 bang mate hadak pen chijok ik chok ta. Kopailo. Amat ke lasi, dak Dimapur an akeng pen lok vanglo anke. Ke hala ketheng pini ne atum ik ta he. Nalo bidam ik alo puke la ne di hem bang aphan he. Oh. Na, jadi he. Amat ke inut asabura bang si. Choilo nangtum pu amat la neli hem bang aphan pu santhol amat. Pu, pini train ali pu hina nangvarik phet ta. Oh, Arnam lo, Arnam lo. Ke hala ketheng atum bang athom atum bang kahup angtan si do-ik koklo ta. Train aphi si, la abin si la neli hem bang ke nangkarik-lo ta. Wah, Arnam lo di. La train kevang hup phut chilo si lo di. Kopi asonte bus ta ho nane tempo auto ta ho asonte neli hem bang e nangchelik-elo ti. Kalanglo, kalanglo. To. Amat ke, laso abin nangkatlo. Para ke, anta nangphlung dun-ik olang ta ho. Oh. Ala pu pini ta he. Alang abin patujoi pen kechelang-ik he. Ke target pamelo latum he ti. Rik olang tho, amat ke lata dak Dimapur nangle la Dimapur pen ta auto atum aphan ta nangthon nontha, ha Dillai an nangthon nontha, ta nangthon dun-ik-e ta. Het nang monit na pusi pui kara ta. Amat ne hem atovar ne ke ne hem chelevek nang pu ma Dimapur pen dak Dillai an ta keng men si vangre nangkatle vangle-iklo ta. Aduk dopikpo. Ke dak, Dillai nanglelo, ke Dillai along ta auto atum aphan kipu-ik ta. Nephan thon nontha, ha Manja an ta chok, nephan nangthon nonvek tha pulo. Amat an nang kekroikre ma inut abang ke-e ko, jinso me-ong thon non nang bang ta. Tovar chinine manghu mangram bang ta. Ili monit hejan ke-ik ta ho. Mane inut auto bang si nangthon dunlo dak Manja an nangthon dun-iklo. Ta nangkali ta koson koson-ik ne ta ho, ke Manja along ta. Lapu, hin ana da bin ana si kesang dam-iklo ta ho. Tovar along-ik he. Dak si kesang dam-iklo ta ho. Lang chohang ta lang ta pik-ik ta ho. Amat ke, son lang cheho do-ik chit ta ho. Amat laso lang cheho si kejun-iklo ta ho. Oh, ba duk dopiklo. Sitame apran ke jokchit nangli hem nanglelo. Arnam aphan ta pu nangji. Lalo. La nangli non pen chesanbom la nangli chor amen ke kopulo ne, ko lapen kopi asangho pulo ne? Timung asangho lapen pini amen abang ke, Winarson ko. Winarson Timung. Oh, Timung ta kopi Timung abang ne, Timung dera ne? Lason Timung Mochuki. Oh, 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 oh. Minarson ba? Minarson. Oh, Minarson pa di. Nangli abang ke kopi apot pi ne? Tissopi. Nangli men ke? Alisa ko. Alisa Tissopi. Oh, oh, oh. Neli than laso ahut ketong amat ik he. Neli rong, neli kura chethan-ik, ko neli hem abang aphan ta amen ta than-ik-edetlo. Nangli Facebook page dom arokom? Nangli methang Facebook page lo bola? Labang ke neli ningso pen dak, neli korte aso si labang ke kesen-ik he. Ako inut banghini atum aphan abang ke lapu aphoto theklongle atum abang ke neli ta chethan nonlo. Neli Facebook along le, Alisa Tissopi pu along le, search-ik det noi. Anke Hem abang aphoto hadak thek longpo. Oh. Ke asonsi sar-iklo, dak pensi photo ensi nangripidun-iklo he. Oh. Hadak Dimapur PSA pen police atum aphanta nangparidun-iklo mati. Atum ta menang ke chepado-iklo, atum aphanta. La isi ke la arnam lo, isi ke nangle la media pen, mane Facebook page pen si jasemet abang ke monit atum nang memen tongsekot akesung nangchinidun tong le. Ah, la, la. Si ili non sorkar ke lahai phone kenam, ba phone kepi, mane abang status tangho, WhatsApp tangho, Facebook tangho, YouTube tangho, pu lahai setame isi abang ke lahai aphan si ili ta chesik nangji. La, la. Kawan chi do rep nang iphun jongsi ke-enlo pulote. Kaprek la. Aphan non ta nangli ta isi la. Facebook page ta abang bedlo ba nangli methang setame dolo, ban bang along ta dopetlo, amatsi la isi abang ke lapen ta memen akesung ta chepaklang longpomlo, ako memen akesung abang ke rat atum ta nangchinidetlo. Rat atum nangji angdeng setame nangrapdun longpomlo he. La, la. La, la. Si neli birta nangke-en. Ta ik choro lo. Si laso aphuthak longle longle nangne pu kesoman atum ta ongdung atum ta chethan he. Ani nangkerengno dun lason lo he. Neli mat setame ning duk lo he. La, la. Kono abang ke neli chingsam ini, koson lo, ning sam un-edet si, koson koson ma pu aja si. La. Arju. Nelitum ta longji lapen dolang pu ke neli ning masi ave-ikdetlo halaso ke he. Apupo. Kang lason lo ti lasi ha kehelo chongdadam pen hem nanglele ke-ong are ke lalo ti. Ilitum Karbi akhei atum keduk ta keduk ta hoilo. Ke osomar ta neli phone chingki hodik ta he hala kenep atum ik ta he. Pine po la neli hem bang aphan ketheng ahodik lo bon. Aja neke nangchelelelo pupo. Hatum abang ke ingnek choi po. Keng no monit atum pho chelo aning kehang ke latum ke dak pen ha nani pondet pu lason lo bon. Lason iklo amat emang tar pen ne lapu kadokave arnam atum ta kroi chedon dun ik-edet aja lo. Kalang lo, kalang lo ti. Anke hala neli ta pu mati. Hok ta nangponpiri ingko lapen nangtum aphan piniji pu iklo mati. Kami chingki ahut ta he. Nelitum thana si dolo, thana lapu police atum pensi nelitum nangchi-en ikpo pu jasi than dun iklo mati. Oh. Police pu ha, pu nelitum aphan ta police pu ha, bang thek-i pu he, pu nelitum aphan ta. Amat thekthekthe sita nelitum police atum pen nangchingthumpo. Anke lapu hadak ta, lapu ta nangthakdun hai lang. Nangthakdun ik hai lang la, gari driver aphan ta, menang an pachingki ik dang ke, gari driver aphan ta kalili kalang lang lo halatum kethak ik he. Oh. Anke nelitum aphan pu, a-phone pen monit pen nangchi-en noi dak jo. Holiman Mandir adung pu nelitum aphan he. Nangchi-en noi pu. Anke aphi nangthak thulipo, amonit aphan kechinine. A-phone ke dak si do, phone ke chetheng kangrai rai, hor kangri onglo pusi pakoi ik ti. Mangke gari driver abang ta pulo. O, nangtum amonit le hor kangri onglo pusitame nangtum pu, eno nang lang nang mati pulo. Ma phone le heno dak pusitame lapu a-phone ta off pidet noi, lapu amonit ta dak pado noi. A-phone ta pu off pidong noi. Mule ta amonit ahat le la a-phone pinoi nangpachingki tha. Amat, atum lo nangtum, pu la gari driver aphan ni ta he. Bang aso mati nelitum gari pon ik he. Oh. Aso aphan si kangni pon amang he. Hala police atum si kethan ik ke jalo mati ma. Gari driver abang ta kroi hop lo, oh, monit kesung pulote pu mas nangdun ik lo ya. La hadak Dimapur pen, kane kalang te, hadak Kohima, Kohima pen Dimapur, Dimapur pen ladak Manja anta lapu amethang si kevang pu ya lo bo. Amethang si kevang iklo, nangkat dak Bokolia, dak Manja pen dak Bokolia an ke koson nonte laso dak nangdun abang amethang tong kevang. Nang si thapdun ik tang ho, bus nangdunlo, amat ke neli hala news ke pido ik kok lo mati. Ke la, lo anke neliphan nang contact jalo. Sa monit kangbo pu long-etlo ma pu. Amat long-elang pu, long-elang pute la nelitum agari along nangdunjo. Kali ne kelang ne pu jadik lo he. Ke neli bang tangte nangpachingki tha pu amat ke la neli hem abang chingki kelo hem dam thor pu. Pu ase arju-ik longlok amat o lahenlo. Neli hem asor lo pu jadik lo neli ta. Ma ase pen ta neli ta chechinilo. Chok neli hem asor lo pu nang nangpipon pame tha ik atum pu jadik lo. To. Amat nangke nangthai ke jalo hala atum ma thangthe pu ante kodak ano pu. Kulia along monit kanghong dolo. Kulia along le pasung tuk ngoi hadak, neli nengso apenan atum hadak inghong-iklo pusi kethan-iklo. Oh. Ningke ahum te na bus check dunlo la last agari bang-iklo tong. Oh, oh, oh. Latum ta kaphere nangtum nangpache ampo bo pusi kethai tong. Lapu po memen si phere tang-it pu mati. Anke neli ta, la nelitum ma, ke, dam agari pen sungtuk, alangtum agari ong thap thon neliphan ta nangchinine ke. Nervous detlo ti. Nervous detlo. Kita khan ne doktor monit atum aphan ta la chini lang ulang ke. Lapu po kaphere ong lapu tangdele. Kaphere onglo. Pharo ne abang kereng ne pu leke. Ke neliphan ta, nangli pisolo ma, kalanglo nang pisolo pu. Ante nephan pu nangdit ra, nangdit chukchuk tha pu, mane ke neli bang ditlo he. Oh. Oh, kalanglo bon pu. Oh, lapu an chim amanghu set an di. Amanghu ik-etlo. Kelong abang ke atumi. Alom tumi apa? Kali na pini deobar ni si kelong. Non kelong deobar ni, deobar. Baji kep apor iklo kelong. Oh. Deobar ni masi ako longthulo ke di. Honibar ni, pini iklo mati. Manghu lo anke, deobar ni baji kep apor ke long iklo. Oh, neli hala arong amen ke na arjunti detlo, konat arong pu mong de ho? Dengaon Vilvar Nolangti arong. Dengaon? Vilvar. Vilvar. Nolangti arong. Nolangti arong pu di? Oi. La to. Toro lo imang tum han ta la-an khobor nang-en tum thek apa. Oi, oi, oi. Te neli la kadokave non kadokave chethan sailo. Ena atum ke, kopi kopuson ma pu kamatha dolo. Lasi laso aphuthak nangli klardak pen nangkethan apot neli ako puthot birta pithu lapu de honte. Ata ik ta choro lo. Thank you lo. Pita me bo. Pita me. La neli channel along pen neli pithu-et po de. Cha. To de te choro lo. Ai ta ik ta. Thank you lo.